Chini Kokborok koktwma thumnairokno. Chwng kaisa audio viral nukha, bubagrano Lasbarini ongkhorya ba killa o thangkha hinkhe, killa o tukra tukra rok khai phinani hinwi kaisa chwng audio viral mamani twi, aboni twi tamo sanani sir. Belai kheno kha khammani kok tei belai kheno kha dumani kok. Tabukni o jorao naidi chwng uansuknani jora phaikha, nini o kok sungmung, nini o kok sungmung belai kheno nangkukmani kok sungmung. Tabukni o jorao chini Tipra dophani bororok kwbangma hoda twiwi, je chini 19-20 ta hoda tongmani, a hoda gwdalwi chwng Tipra dopha thansa khe uansuknani jora phaikha. Belai, belai kheno tini kha du, obo hai video, obo hai mangpli rokno chwng nugwi. Tangwi nai naidi, rajniti ni bagwi bororok aswk jora kwlwgwi thangmano, aboni jolonto proman. Aboni jolonto proman chwng nukha je tinini salo chini kwbangma chini bwrwichwk burarok, borok chini bubagrani bosongno hwnkha khe mwtai hai khe nugo. A mwtai hai khe nukmani bubagrano se tini obo hai khe luku bwskango tubuwi, kwbangma nukha ang video nukha, ani mokole muktwi kwlaikha, khao muktwi kwlaikha. Norokni bahai ma tong sai manya. Bubagrani murti swnamwi, a jaga putla swnamwi, bono kebo ba lathi ri phaio, kebo ba togo, kebo ba hor sogo, abo hai khe khlaikha. Aboni se bara lasimung ba lasima singsa rajniti no simi bujiwi je obo hai khe chini kubui kothoma no huiwi tonjaknai bororokni bagwi. Ang a borok khlainairokno naslaiya joliya, borok bo chini Tipra dophani Tiprasa se, borokni thani o ang phiya nongni o media ni bisingtwi kok kwcharnani muchungo. Abo belai kheno mwchangya tongmung chini bororok. Kwbangma jorao no chwng o moina tok hai kok je phwrwngjago, abo hai kheno chwng kok salaio. O phantok pa kok hwnwi sakhe abono khapijago. Tode tongkho hwnkhe bo abono khapijago. Abo hai khe chini khna khna norok bo phantok pa kok tongmani chwng charaio kwbangma barno khwnao. Je sao abono gothiwi thango. Phiya o jorao ang tei kaisa nukha. Please chini dophani thani o ang request khlaijao. O channel ni bisingtwi ba o media ni bisingtwi. Rajniti o thokainai, ko phemloknai bororok bai phemlokjagwi norok obo hai khaiwi chini mwtai hai bubagrano norok obo hai khe lasimung tarijadi. Uansukthai kok tongo. Ang sejanani thangyawi uansuknani kok se kwcharnani muchungo. Nai naidi, sabo bobo hai tamo khlaikha. Tini je bororok bubagra tamo khlaikha, tei bubagrani je putlarokno sok rinani bagwi kok tisawi tongnairok, khorang tisawi tongnairok borok tamo khlaikha. A kok se ang dophani thani o nong channel ni bwkhak twi khe sanani naio. Tini chini dophano mwthang sinai, chini dophano phiyok sinai, NRC case file khaiwi phatar hani borokno rwkhlai bai se chwng vote o participate khainai hinnai borok. A borok se tini sakni dophano phalwi sak chanani bagwi tini National Party o habwi thangkha. Abo belai uanamaisa kok, hwnkhe tei kaisa o jaga o ang tei kisa sanai hwnkhe chini bubagra khe tamo khlaikha, obo se uansukthai. Jei bubagra hwnkha khe bini pod tongmani bo jephuru yakarwi phaio Tripura Pradesh Congress Committee ni president, je post no seklaiwi, Congress bo bono chair table khitalaio, abo hai post no yakarwi phaio. All India Congress Committee ni secretary pod tongmano yakarwi phaio. Sikkim o bo probari tongmani abono yakarwi phaio. Saboni bagwi? Tipra dophani bagwi. O Tiprasani bagwi bebak pod koto koto, post koto koto no khibiwi tini satung hinya, watwi hinya, nobar hinya khaiwi bo tongwi mano, bini rajmehelo tongwi mano, bo tongthotok, chathotok bai khe tongwi mano. Phiya bebakno yakarwi tini dophani bagwi phaikha. Nwng bono do tini obo hai khaiwi bini putla swnamwi nwng soknai. Nini bwkhao bahai wngkhana. Tini je sok rinai bororok bongni bwkha bwswk jora chaya tongnai di. Je bororok hwnkha khe dopha, dopha, dopha hwnwi emotional khlaiwi bini thani chanda thumkha, bini thani chanda thumkha, boro Geneva thangnani hwnwi, boro o NRC case khainani hwnwi, boro jatre pot khainani hwnwi dophani thani o rangkhok puisa lakh lakh koti koti thumbaimani pore o tamo khaikha dophano hakorok khiklai kwlangwi bo hwnkha khe lama kaham himwi thanani naikha. Phiya chini bororok kwbangma siwi bo tabuk siya hai tongo. Ang kha khlaio o channel ni bisingtwi tini je bubagrani mangthong sokmani jagao kwbangma bororok muchungya twtwi thangwi tongo. A khajani takhuk tei bukhuk songno ang koinani muchungo. Sak muchungya twtwi, bwkha muchungya twtwi norok obo hai tang di. Nongni bwkha swlwkma thaglak. Aboni bagwi request khlainani muchungo, please, norok a jagao ta thangjadi. Chwng dophani samung tangnani hinkhe emotional ebong over excited wngwi manya. Chwng onek somoi emotional wngo, over excited wngo, khakla bo thwina wngkhe thwi rinai, guli chakhe guli rikhai guli chanai hinwi hino. Practical o thangphuru kisa uaing phaikhe pun sakani guru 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 kharnai kwbangmano tongo. Aboni bagwi be practical. Tai tini no obo belai kheno selengma singcha tongmung. Ang le sao, chini bukhuk jwk Patal Kanya dophano phiyoknani hinwi obo hai khe dophano thokogwi tabuk dophano bo bai baksa baksa patalo twlang thaima, twlangwi thanani nai tongmani o jorao. Please, ani dophani khajani takhuk tei bukhuk song, norok patalo thangyawi bubagrano logi riwi o ha sakano tonglaidi. Patalni logio norok thangkha, norok bo patalo no sogwi nai. Patalni borok bo patalni kokno sao, patalo no tongwio, tongmung bo bini patalo no. Tei khoroksa phaio, chwng nugo, kebo ba Mongol groho twlangnani bagwi Mongolni kok sao, Tipraland chwng nango, chwng nango, chwng nango hwnwi samang, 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 baksa baksa bororok bengai laio, mwkhang batema hairok, ahairok, irerok. Ang abo hinna thangya, sanani thangya. Tamo khe khajani takhuk, nwngbo chini dophani no takhuk, tabukbo jora tongkho, repent wngdi, bwkha swlaidi, dophano omswk khe ta phemlokdi. Ang Paritosh Debbarma bo tini o jaga sanani thangkha hwnkha khe, ang bo haino tabukbo kwbangma bodolni no offer riwi tongo. Rang puisa, nwng bwswk rang nang, nini bwsano porinani bagwi boro nang, nwng gari da nang, Agartala o nok bara da nang, chwng rinai phaidi chini bodolo hinnai, ang hai chukya borokno bo nihinwi tongo. Phiya maya chwng dopha bai aswk bemani khaimaya. Am bagwi ang o kok sana naimani hwnkha khe chini dopha o kwbangmano tongo, dopha, dopha, dopha hinwi chirigo, ulo thangwi dophano o hakoro khiklai kwlang thango, amo hai borokno sinani nangkha. Tini o media ni bisingtwi ang obono koinai, please, norok abo hai borokno logi ta rijadi. Chwng nugwi tongo, norok video kaham khe nai naidi. A jaga bubagrano hamya hamya hinwi sokmani jorao koyekjon bororok mwkhang somprawi tongo, bwkha muchungya twtwi phaimani. Hajira rijagwi kebo phaio. Abo hairok. Belai hambai, nwng tamo swngna nangma naidi.